Mayta kita no ka siyat sa-saih ka tinal-omah ray hahila no ka moto to ilas ima wadwad isa umuwad ka kawas kusan hini ka auwad. Hini ha tinal-omah kusan pingkudaw. Inalay ray supat ilas miyaho sa busyo hahila isa matawaw. To hahila ka kapatawaw. Kayda hini kusan ang paaluwa ang sumina kalasamiyan. Pakayda hini ka kawas. Ulaban ka katusnanan ki hinuhas maiyeh hunay tawan ido am sumial ka simpaphan. Isa su maiyeh si dahila hini am sumial hawahanila ka katusnanan ki hinuhas. Say siyat may balbalay ukik papaaha. Isa no auwad minay to hahila am temen ka samiyan am talawan. Ang paaluwa ka samiyan hi kukuwaon, pakayda hini kakawas. No ka saysiyat sa saih ka tinalumah ray to ilas imawadwad no kamuto. Minrakes kama umitol, sawan kusan sapang kama uwad ka kawas. Hini ha tinalumah kusan imasubaeh ka auwad am hayda to hahila. Supat ilas sam yaho ha ha hahila minay bilila am umuwad. Say siyar daruton hini ray maih ray rayin hao tainam. Ray rapa au mumda mil ralom mil kasnaw. So imasil ikabasang ma idi atomal si al hini ka tata. Imasumi al hini ka hool ma ametani. Uka ila ma akwinahan hini ka katiyawan. 仪式结束之后，我们要离开。我们一离开，其实最后面就是要年轻的，然后要最后走，然后拿着刀子，对，然后大家要用快，以前用跑了，现在就用快步走回来就好。那个用意就是说，怕一些不好的东西跟着我们回来。一回到祭屋里面，是全部门窗要紧闭。这个祈天祭很特殊，一整天的饮食啊是不正常的。在这个祭场的附近呢、周围或祭屋里面都不能喝饮料啊、饮水什么的。 Kapatawaw nung umuwad ka kawas, yan yanay no kasawan am tatil hahal tumalak ka simpapa. Isa am tasilotor hini kusan am hamanak ka tata. Hini ahat tinal umah imaloweh tatil hahal ka yanay. Isa hayda lampado pida kinhabaan. Lasiyama ukay taas am kumausaw am tumurturo imahasya ka kapatawaw kusan hini ka yanay. 以前教过来，我们是不懂什么，我们也是上辈上辈的就一直教，一直给我们那个什么接他们的那个啊工作啊，哎，啊不如我们这样，我现在比他们大辈的，我就会一直教他们小辈的，这样要给他们知道说，哎，我们这个有传承。 Anatatini, kurkuring, kamamandrahan, mingkuring, kusan saysiyat. May balbalay tumal ukik papaaha. Tani pinaaluwa no katatini am umuwad ka kawas. Isa hayda imamaylad-od ka pinatawaw am umuwad tabin isa hini. Ni ukayataw pinatulutor.